people wey suppose dey protect us na the same people wey dey kpeme us for we country, and we no suppose dey close our mouth every time, because mouth wey dem close na im dey smell. Good day, my people, how una dey? All of us know say Anambra dey boil, and one of those people wey dey boil am for us na some Nigerian police officers wey I go call dem three wise men, but this one, dem no wise at all at all. Gistlover don finally expose their yansh, because if things like this continue and nothing happen, tomorrow e fit be your turn. E fit be the turn of the person wey be say you know. E fit even be any member of your family. So sit down, make I explain everything wey Gistlover dey yarn. So Patrick Agbazue na CSP wey be the oga, and he dey use Achoneke account to steal all the money wey he collect from him victims for Anambra State. And according to Gistlover, my people, this whole magana start with former governor Willie Obiano because of Princess Kpekus. And this princess wey una dey see so na one of Patrick gang member wey dem dey use enter people house, dey kidnap dem, dey thief thief their money, go still kpeme dem on top. But before they kpeme dem, they go make sure say dem sign statement or say something wey be say dem no commit. Princess bin marry her junior inspector wey im name na Harrison, because him na strong SARS member, and also she bin dey run some kind kurukere matter like that with Arthur Eze and Willie Obiano in the past o. Na so Gistlover take put am. Na so she come take start affair with Harrison in order to form strong alliance. As a matter of fact, my people, na so they take marry o. Yes, they got married, and this kind of marriage e no dey encouraging for police force. Na so we take hear am. My people, this Harrison Akama wey una dey see, na him be the hit man for CSP Patrick Agbazue, wey be the oga patapata of all the killings, all the kurukere movement for Anambra State. After Princess don enter Patrick through Harrison now, she come go buy am. She buy Harrison two brand new Meccano truck, white and black, and then they come begin dey do lovey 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 lovey, dey travel up and down. Sotey they come even form strong squad. Yes, say nobody go fit break them. In fact, wetin we dey hear now be say as they don arrest them, we hear say they don even release them. They come dey shoot up and for air, say nothing go break them. Anyway, make I no digress, we go come that place. Gistlover even yarn say dem go carry their victim go one morgue wey dem dey call mortuary. Like after dem don harvest their organ finish, kpeme dem finish. Imagine using someone's blood to make money. How you go feel? Which kind conscience you get sef, eh? And imagine the numbers of people wey be say these people don kpeme, wey we no even know at all. The ones wey we know na the one wey we dey see for social media. Na wa o. Now, the one wey come pain me pass na one video wey Gistlover drop. One of the boy and him sister, dem collect the sister red motorcycle, knack her set by set. No, dem dey enter her kpekus up and down, and na why she still dey alive. We hear say the boy dey always try to defend and, you know, to protect him sister, but those people dem no gree. Na so dem dey beat am blue, black, yellow, red, everywhere. Sotey dem come kpeme this boy o. The papa of this boy no even know say him pikin don kpeme. Na wa o. I know say the girl go remember the boy, him brother, for trying to protect her. Any which way, una go remember that video wey be say bin dey trend na a few months, or I think na 1 or 2 months back, wey be say dem be talk say these people dem be unknown men. That one na lie o, because dem force dem to confess such statement. At least una know say if person dey that kind situation, you know, where be say dem dey point gun for your head, dey show you machete and all those things, make you say something wey you no suppose talk. You know say you go surely talk am, maybe dem go free you, but at the end of the day, dem go still kpeme you because you don see their face, make you no go expose, open your yansh. So na so Gistlover talk say Patrick and him gang, he come collect money from these siblings, even collect the money from the papa. And we hear say this man, the papa, he go sell the land wey he wan use build house, even him blocks. He sell everything without knowing that him pikin don enter yonder journey of no return. Patrick Agbazue, we hear say him dey behind the kidnappings and the killing of comedian Brain Jotter cousin. Dey collect 1.2 million naira before they kpeme the girl. So we hear say na even strangle na him dey strangle her. Chai, which kind word be this, eh? EMA, which kind word be this? These people go kpeme young boys finish for Anambra State, come collect their property, collect their money, tag them as Yahoo boys, come throw away their body for inside river or place wey be say we no even know. So my people, this na the current gist o wey I say make I carry come for una domot. No be every police officer wey be say una see be police officers o, make una shine una eyes. Anambra people, or you wey dey travel go Anambra, or you wey get friends for Anambra, or you wey get families for Anambra, Gist Lovers don talk say enough is enough. In fact, e even say im get more evidence to show, because Nigeria police, the matter don reach Nigeria police. As a matter of fact, the inspector general of police, I no even know im name, e don give directive say 2 weeks make dem order investigation, you know, and make dem come get back to dem. Any which way, we still dey wait for dem, make we hear wetin, whether dem go sweep the thing under carpet. Na so we hear say princess on her own, she don acquire plenty plenty properties through people blood o, and we even hear say she don become US citizen too. Why you no go become US citizen when you don carry people blood, you don carry organ, you don do ritual and everything, you don get money, but one day table go turn. E no get how e wan be wey you go enter these people hand wey dem go leave you. Whether you get money or you no get money, dem go still kpeme the person. So this na the gist wey be say I say make I carry come, make I help Gist Lover take rebroadcast. If you fit share this video, share am. If you no fit share am, like this video so that YouTube go recommend am to other people, make dem dey careful. Make you no forget to subscribe to my channel, because I go dey give una the part 2 of this gist. Until next time, una do.